Кляновая алея ў гонар стагоддзя ўзброеных сіл Беларусі з'явілася ў Віцебску. У год малой радзімы яе высадзілі ваеннаслужачыя і супрацоўнікі ваеннага камісарыята Віцебскай вобласці. Размясцілася алея ў дварах на вуліцы Чкалава, паблізу 40-й сярэдняй школы. У хуткім часе тут установяць памятныя знакі ў гонар яе закладкі. Удзел у акцыі прынялі каля паўсотні ваенных. Свой выхадны дзень яны правялі з рыдлёўкамі ў руках, каб увекавечыць памяць пра юбілейную дату. Пры гэтым колькасць высаджаных у алеі клёнаў супадае з узростам узброеных сіл Беларусі. Самое важное – это память, это дань уважения тем людям, которые проходили службу в вооруженных силах Республики Беларусь, это дань уважения нашим ветеранам. И вот я сегодня, когда начинали, людям сказал, что лет через 20 кто-то придет, возьмет сына, дочку, кто-то внука, внучку. И когда все это зазеленеет, будет красиво, будет приятно прийти и сказать, что вот мы когда-то вот эти маленькие деревца здесь высаживали. Ну, я думаю, что жители очень будут довольны, тем более некоторые жители выходили и принимали с нами участие в посадке этой аллеи. Я думаю, будет приятно.